muri wewe birateba gato kuko ubuzi yuko uri kuyagira abantu benshi urumva surtout nk'ibi bya sport kandi ukabuzi yuko abuyagira basanzwe n'abayagirwa n'abagutanze kubiyaga kandi babimenyereye cyane kugira ngo wumve rero nawe kufise ico wovuga ese tuhajya abafana barateba kumenyera umuntu naho ubizi gute ubukaze gute kugira bakumenyere wewe nka wewe bifata umwanya munini cyuka muri imwe kigafata turavuga mu katwumva uzi yuko nk'ahanye bari baratwumviriza ibyo wovuga byose ryarenganye ibyo rero ubwiza kugitondera nicyo gituma twubaha abantu ngira ko ndanabaramutsa abantu bari kwatukurikirana baba ari benshi inyuma y'irya dirisha niko tunze kuba tuvuga mu gafuko twagiye turavyiga rero turabubaha gose no kwingira ko ndamutsa abantu bari kwadukurikirana namwebwe mu mpaye kano kajyo keza kugaruka mu nzu kuko ndahita mu nzu aracigiye ntari ngaha anyi mugomba ko amajwi aracari yayandi abo twa turi kumwe handi hatandukanye nishimira Dorcas imisi kigize imisi tuvugana aravuga ati karibu muhira kugira ngo tubwire dusangire ino nzoga ino nturire tigeri boreza n'umunsi wa rimwe usanga abantu bavuga bati biraryoshe ko twosangira namwebwe amajwi yanyu twasura kayumva hano konsamiriza isanzwe ikundwa 87.6 twazi ko ari benshi bari kwadukurikirana super na Dorcas asante sana ko mpakano kajyo keza kukuyagira kandi muri yanzu nziza cyane kabisa Dorcas nibaza ko twotangura yego nta kibazo reka tuyatangurire rero kuri tombora yaraye ibaye y'igikombe c'umukuru w'igihugu ubu rero bigiye gutangura neza bimwe nyene twese dusamarira kuko di president yatanguye kera Kalu yatanguye kera muga itangurira mu bice byo hepfo rero benshi bakunda kuba interesse iyo hajemwo iyi migwi yo muri Premier Division niyo muri mu cicaro ca kabiri muti rero ku di president kimwe cha 16 tuvuga uko kigiye kuba tombora yaraye ibaye umugwi wa Burundi Sport Dynamique uzohura n'umugwi wa Buganda City mu gihe umugwi wa Bumamuru uzohura na Legends Athletic Yves ununge gato nibaza ko iyo navuga yo tombora ufise kandi burya umenye yuko aho umugwi utangurira niho wakirira gira umuntu free hari kugeza ko no mwanya hagati ya Real Madrid Dorcas bari kuvuga rero ijya tirage nivyo gerageje kuja ku rubuga rwa FFB urubuga ruri officiel bo bashizeho ama resistance ya tirage cyangwa itombora Buganda City nizotangura yakira Burundi Sport Dynamique Legends Athletic bakire Bumamuru tunibutsa yuko zino n'inkino zibiri bo mwarakira ndakamwakira bwa kabiri bikaba birarangiye ukonye Academy ubumwe bazokwakira amasipiri Legends Athletic nababwiye ko bazoba bakiriye ubwa mbere Bumamuru Limia Dongozi bakire Musongati Academy Deira bari kumwe na Aigle Noir the Fighters Moso Sugar na Tigre Noir Muzinga FC bakine na Kayanza United Gatwe batane mu mitwe na Flambeau du Centre Buja City na Magara Young Boys Interplan bakine na Interstar Unité New Oil bakine na Tel Aviv Intare bakire Moso Sugar Ice Vita Gasorgwe bakire Messager Ngozi Garage Express bakire Rukinzo Panther Noir bakire Vitalo Le Croco bakire umugwi wa Olympic Star imigwi 32 rero niyo ndababwiye muri no 16e de finale uko bagiye guhura anuko tworote niki na cyane ino ni kimwe ca 16 novuga barafise kimwe ca mona kizokurikira ica kane ica kabiri na finale ino tirage mbona bose batanguye imigwi nta mafishe amwe aremereye cyane uretse ko ufasha umugo muri Premier Division karaba nimwe ikomeye muri Deuxième Division ukabihuza aha ndavuga nk'imatch nka Academy Deira na Aigle Noir equipe yamaze kuba shikana amaguru yose muri Premier Division ngira na mugenzi wacu Karu ari ngakuvuga nibaza yuko batosya bwose Aigle Noir ngo bazaba bahuye n'umugo muri Deuxième Division iryo jambo ndari guha urakoze nibaza yuko kandi nkuko bivuze gusya bwose ntibosya bwose mugabo kandi Deira yaradoje icicaro kandi benshi barabishima kandi ni nabyo turi ngaha kugira ngo tunashimangire aho kandi bagiye guhura n'umuntu bikovuga ko ari nk'umukuru wabo agakuru ka muntu abari mukuru wabo itombora mwayakiriye gute mbega ingwe yamaze kwinjirana nta ntuvuga ngo ndahunga mubwiza kugwana nitombora nkuko ari tombora nkuko twari guhura n'uwundi mugwi nkare kuroko n'iyindi wanashaka tuzakwina no munsi mugabo twemeranye neza yuko tombora nk'iyi irashitse
habasigaye yuko urwana urugamba rero abwizwa kunesha nkuko babivuga muri Bibiliya urwana intambara unesha byo bavyiza ubwo ugiye kuraba ku rupapuro twemeranye neza na neza naho sinobwa ngo amasiripize sinonotangurira ko kuko Deira naho numugumeze neza muri kino gihe ariko turemenya yuko Aigle Noir gakuru ka bintu nkuko ifise uburambe kino gikombe bamaze kugikorako twemeranye yuko ku rupapuro umugwi wa Aigle Noir uri hejuru y'umugwi wa Deira mugabo Deira nayo igiye kwerekana yuko yaduze icicaro ibifisemwo izo nguvu upira nk'uyu unyi bavuye ngo amasirprize yabaye sama surprise azoba umupira w'amaguru zoba hanyuma iminota 90 ize kudutandukanya canke batandukanye hanyuma hageze muri za Tirobi ntituzi yuko hazoba prolongation n'ibindi prolongation iza kuba bagira Tirobi hanyuma tukaraba uza kuba abandanya ni tiraje soro yabaye uno munsi mu wari wese avuga ati sinari guhura n'uyu unyi mugabo ko mwabwiza guhura n'urukino ruzokinwa ni byara bibaye umuntu yakira uko byabaye hanyuma mukaja mu kibuga mugakina kugeza kuri no mwanya karu ni baza yuko twohera kuri Deira uyu munsi uko gerageje kwiraba ni equipe ya Deira nimba ntibesha mu biharuro bafise bamaze gutsindwa rimwe gusa kuva higanwa rya Ligue B ritangura bagiye baranganyije inshuro imwe urukino rumwe batsindwa urukino rumwe na Buja City uyu munsi tuvuge yuko Deira kugeza kuri no mwanya ugerageje kuraba turacaye muri no tirage gerageje kuraba Deira ni equipe imwe benshi bavuga yuko ari equipe ifise abana bakiri bato benshi bazinanye urabona yuko point for za Deira uyu munsi zihagaze ku buryo nk'uko babivuze n'ivyo sur papier Aigle Noir imbere ariko ku ruhande rwanyu mugerageje kuraba nk'umusesanguzi Deira urabona yuko ubukomezi bwabo burihe febrilité yabo canke guhobaho kwabo kushobora kwa guhagaze ku buryo boca mu gihahumye canke bikanka imbere ya Aigle Noir aho biryoheye Dorcas imbere ntangurira no hasi numugwi watanguye kurondera kuduga icicaro haheze haciye amezane byiyumviriweko amezane rero utegura abakinyi bagera kuri 60 bamwe mu cicaro ca gatatu nabandi basanzwe bari basanzweho nabandi mayire mubwiza kongera mu kugira bagufashe urumva ko ari menshi abakinyi 60 utiriya ugenda urakura mu uyu n'uyu ubonyitiwe byanse reka nondere kuri uyu umva kugira ugeze ku bakinyi bagira kuri 24 ivyari byoroshe ibyo ni conjugaison ya effort canke inguvu zaziye zirateranywa n'abakoci batandukanye kuko n'umugwi ufise staff ndende hamba ya kocha Chene kocha Ajebe Rama n'abandi Jafari nka directeur technique bariko barakora ibicoboka byose kugira ngo barondere bano bakinyi nizo nguvu zagiye ziraboneka kugira ngo baronke effectif izokina icicaro ca kabiri hambavu y'abandi bakinyi wanashaka bagiye barava mu migwi mugabo yegukira Deira bavuga mu migwi yo mu cicaro ca mbere bagiye gufasha kugira ngo izo nguvu ziboneke urumva yuko rero ni za nguvu zateranijwe kugira ngo bikunde umugwi ushobore kudoduga icicaro n'izindi nkino zitekanijwe ziri kuri programme y'amahiganwa asanzwe abera hano mu gihugu zikinwe ego ni nayo no kongera yuko tombora nk'iyije kuba inguvu muri Deira zirahari abafashwe neza nta bibazo twigeze tukurumva kugaruka ko mwidonido ibya Deira tubifitiye umwanya twanabiteguriye ahubwo Dorcas izindi afishe ubona zishobora gukwega abantu ngaho ubona ni ku rundi ruhande runo rukino rwa Garage Express twarufata ibisanzwe na Rukinzo Garage Express twarabonye muri kahise bigeze kuba batsinda equipe ya Vitalo ndavyibuka nimba batayitsinze umengo baranganyije yarabakuyemo muga kucuya cinshi cyane nuno rukino rwiza cyane Garage Express mu gihe tuzi neza yuko ari imwe muri equipe kabisa yo ngaho Igitega ishigikiwe ngano vuga yuko kuri Mibura Abubakare nawe nyene ntiyoshira gati yo kwitegura consequence ndakongereye ko Dorcas ntiyosya byose kuko numwe mu migwi imaze igihe kinini mu cicaro ca kabiri uburambe barabufise ambavu yuko usanga bakuyemwe abakinyi bakagurishwa canke bakaja mu yindi migwi ivanye n'ingene babashimwe kuko nta mugwi no mu wemera ko umukinyi aguma mu mugwi bikeneye ko agurishwa twemeranye neza rero kuba bagize iminsi baza baradubura mu kino cicaro ca kabiri ndakunze kuba mvuga ati cicaro ca kabiri hani n'igitandukanye n'icicaro ca mbere bitandukanywa na buno buryo bushigwamwo twemereye yuko mu biburo afise akazi ahambavu y'ibyo twongere ko ya surprise akunze kubaba rero umugwi wo mu cicaro ca mbere woza uvuga ati tugiye guhura na babana batonyi ukabigenda ubafatira mu gwara ngo nabana bato byoza bikugora n'urukino ruba rutoroshe benshi bavuga bati ubutigu burageze ahubwo reka twerekane yuko dukomeye kandi dushobora kwishika kure cicaro nako iki gice nk'ikinya cya 15 gishiri ca nyuma
kirakunze kubamwo amasiriprise atandukanye kandi aza kuba agira nta kwegera imwe n'iyindi migwi mu gihe tuzi ko muri championnat utabuhagaze neza kino ni igikombe kiza kugufasha nawe kwerekana yuko ufise yanguvu yo kuduga na cyane cyane kuri Rukinzo Yves na Kalu murazi ko ni equipe ya Rukinzo ubona yuko uri mu bihe byiza muri Premier Division muri Primus League Burundi ariko ivy'igikombe ho mbona amahigwa si menshi cyane naho bakiri muri course biharuro amahigwe yari ahari imbere ku masinzi gene byagiye birabaciramwo binabagora anibuka miburo tumutumira ngaha nawe nyene badati ego tuzogwa muri ino Big 4 turabe kuri Rukinzo gutwara Primus League ndavuga nko ku ruhande rwo gutwara ayo mahigwe nta nayigeze abaho kuko twese kubiharuro yarahari kubiharuro impamvu mvuze ko atigeze abaho twese uwovuga ngo jewe narabona Rukinzo no muri Big 4 championnat aratangwa yoba beshi ico ni cambe ikigira kabiri hari uburyo Vitalo yagiye iyobora yindi migwi journée nka zose kandi Rukinzo nta nubwo yigeze biya ni ya kabiri ngo itanga ico cize ahubwo Rukinzo ico yagiye ikora wabona kinashoboka wavuga uti rimwe yarasohoka muri Big 4 ukabonera haje ikaja no ku mwanya wa gatatu igakora ikosa ku mugwi kana akabona yuko ritanakenewe hamwe wogira icizere nyene mu biharuro byo kuvuga ngo amanota isumbwa na Vitalo warabona ko ivyo biharuro bishoboka kuko iyo mugwe kurusha ngo 3 4 ubu biharuro mugabo impamvu navuze ko icizere kitigeze kibaho ni ntuze yagera igiye ukabona ikoze ikosa nyene ridakenewe mu gihe Vitalo yakoze make muri no championnat ariko nimbere novuga ngo ivyo Rukinzo ishitse ko muri no saison vraiment d'une manière générale ni vyiza nta waravyiteze nta wari yiteze Rukinzo imbere ya Bumamuru kandi ubu bari imbere yayo nta wari yiteze Rukinzo imbere ya Aigle Noir canke saison nziza ya Rukinzo kurusha ya Aigle Noir nibaza yuko ivyo ariko imbere ya message shira ko bari imbere ya message Ngozi uno musi bari muri ntuzenya bari muri course na Flambeau du Centre na Musongati zonyene na Vitara bayoboye indwi zose nivyo nko kora bivuga Yves equipe ya Rukinzo ni ya kane muri Primus League nyuma y'indwi 45 ufise amanota 50 Vitaro amanota 68 wango amanota 18 ari hagati no migwi bona ariko ndavuga yuko mu biharuro mugiye Vitaro zitakaza rumva yuko ngaho ko mugabo mu ma equipe yigeze kuba yoba dodori ari ku mugongo wa Vitaro hafi na hafi ya Vitaro ziba mugabo ngo mu biharuro byabaye ibiharuro nyene byaba ariko turabire kuri phase yale ugiye kuraba ingene amanota Vitalo yasonze Flambeau du Centre na Rukinzo muhenga yari mukonkira kuko deuxième partie niyo Vitalo ugiye gushiko accelera ko accelera cyane kuzisumbya amanota kuko amafopa yarabaye bagiye gutangura phase retour muri Rukinzo nahandi ho bagumana umurindi bariko bagiheza ntuze deuxième partie yarabagoye cyane abantu nyene nkanuze wabona itsita nibaza ko vyavanye Yves na Kalu abakinyi babo novuga baba cadre bagize ibibazo vy'amagara baragwara ni twakira Desta bati burya abakinyi bashika kuri batatu bose bahora bampa imipira nawe nyene byarashitse ahantu arabafrene ku bitsindo atara abakinyi bangaye bagwaye nco tumubona yuko ekipe igendera cumbagira gusa nico gusa na bundi buhinga nimba kuri Rukinzo nimwe muri ekipe twage turabona Yves mu myaka iheze nk'itanu yabaye nziza muri Coupe du Président yivira mu mafinale ashigara kuri abiri novuga nta mahirwe bigeze baronka bano kino ino ekipe y'igipolisi nyemerera ko umuntu Yves munyemerera ko umuntu yokongera ko nuko buno burambe bwo kugira miburo adahungabana muri ujya mu gwa Rukinzo nabyo byoza bibafasha cyane kumenyera ari mu bamenyereza bahamaze mu mugumwe muri Premier Division imyaka uburambara bufise kino gikombe rero citiriwe mukuru w'igihugu narijya twabonye yuko ashika kure hashoboka ariko kugitwara bikaba bigoye uno munsi twokwemeza neza ko yokoresha buno burambe ukagira ico mufashije hamba byo gutakaza ca championnat tubona ko biri kure nk'ukwezi ugira gitware kino gikombe ca citiriwe mukuru w'igihugu naho nyene yociramo inguvu zishoboka paraporo ya saison yabo urashobora kubaha amahirwe nyene bashobora kugira ico bagira ego urundi rukino rwiza ni Buja City na Magara Young Boys impamvu mvuga ko ari rwiza Magara urabizi bariko barakwenga muri Premier Division ndadeseva muri deuxième bariko bakwega ibirengera gangira Buja City yo avana nyene iki babati bana nta mugubona yuko usumba ubundi hari Buja City iri mu cicaro ca kabiri Magara iri mu cicaro ca mbere karumwa
mugabo uravye ibihe magara Young Boys ikora camwo sinibaza yuko ngaho runo rukino gotera ubwo wavuja City cyo nama nkunda nuko umurongoye magara nko bari katwumviriza yamavuga ati James umugwi mwiza ubwire kura umupira bakina muri no fase mu kibanza cyanyuma afise umugwi mwiza agaca bisigura gute uko umugwi mwiza ukumeze umugwi mwiza ukumeze kuko niko ndabibona nuko inkino byose bari barakina muri no fase rotour bazikina bagatsindwa ubona ko hariho niko avuga ko ari umugwi mwiza icyo nemera kandi icyo nemera tudahendanye afise amayelema meza make afise muri jewe ndiko ndaraba magara Young Boys sezo yabo muri rusange nimbi nimbi vraiment byo ntawo bidea ariko muri magara uwagize amahirwe yo kuraba match urabona quelques éléments comme ego bon ico urumva zigakwibagiza byo kuri kijya kibanza bafise n'umusaruro mubi bagiye burya ni sezo itakaye ryari ni sezo yatakaye kuva mu ntango si nk'iki Kalu yarabuze ati muri deuxième partie ya champion bariko barashira mu tugufu kenshi ntiboroshe nubwo batsindwa muga kuvuga ngo ufite mwiza uruwanyuma muri buriya buryo ico sinoce gusa nitwoshira yuko byose byabaye byiza muri magara kabisa nibaza ko indongozi za magara Young Boys harabuze kabisa ibintu byinshi cyane kugira ngo ino equipe ishobore kuyaga kuko equipe nk'iyi mu kibanza cya nyuma yatsinze urukino rumwe rwonyene kugira ngo banaronke inota rimwe honyane niyo yabaye inkuru muri iyo batu magara Young Boys yarose natatu batsinze kanza gusa nabonye muri no deuxième partie yahiganwa bari komeje hari abakinyi bazanye b'abakongomani igihe bari barakina na Interestare niho nari kuri CTN nabonye abakinyi nka batatu kabisa burya navuye ntahajyanye aba Interestare ugati runaka tugiye kuraba ingene dushobora gutangura kugucudikana nabo kugira ngo turabe ingene twabasimana nivyo ekipe ishobora gukoroka Kalu mugabo ntabure amayelema meza ashobora kuba yarahetse ekipe ashobora no kugomwa mu yindi migwi no muri kahise rero ingene biza kuba biryoshe umugwi nk'uyu unye Buja City niyo kifata ngo twebwe nka Buja City turi mu cicaro ca kabiri magarira ikorotse yamaze no gushikayo ngo cyo kwifatira mu ntonze mu ntoke biranagoye imigwi nk'iyinyi bifise inyota amamvuga ati yishonjira ryana yovuga ati kubera iki ntokwerekana yuko nshoboye mu gikombe cyitwa umukuru w'igihugu naho muri champion byatunaniye birakunze kuba bishika twarabonye imigwi ikoroka nk'ininde ni Espoir Delta Star mu ntonze mu gatumba yaherekanye ko ishoboye mu gikombe cyitwa umukuru w'igihugu iraduga za muri kahise za academy cite yari imigwi itewe imeze neza mugabo kabona yuko ifise za nguvu zidasanzwe zo kwerekana yuko mu gikombe cyitwa umukuru w'igihugu bogira indi sura byose birashoboka rero hano ni urukino umuntu yovuga ati noha ibice 53 canke na 5 okuri magara Young Boys nk'umugwi witwa ko yoburi mukuru Buja City nawo kabaha ivyo bice biba bisigaye ariko rero tumenye ko umupira w'amaguru umuntu atanguye kubona ingene wewe uri kurakina na Buja City tamaze igihe kinini ivuye mu mu kicaro ca mbere yifuza kuja mu kicaro ca mbere cihiganwa byose birashoboka ko ari urukino guguruye umuntu yovuga ko hariho aka equilibre mu migwi nk'iyi nyizo bikirakina n'urukino ruzoba rubereye jisho hamwe Buja City yo ca mu gyamu mugwi wa magara Young Boys bo biyaga mu gihe magara nayo yoronka agahiye mahigwe yo gutsinda runo rukino bavuga ko bari ko barabandanya muri yanzira nziza yuhugira nte kwerekana ko nabo nyene bakorotse icicaro ko mu gikombe cyitwa umukuru w'igihugu babwiza kwishira heza hashoboka nuko urundi rukino nabonye no gwa Musongati Dorcas bazokera na Ngozi Limier de Ngozi nayo nabonye mu Musongati bavuga bati ntabwo azoba ari match muri rusangi imigwi yo muri Premier Division Limier de Ngozi nabushiriye mu Super Half Limier de Ngozi ishobora kudoga icicaro umwanya n'umwanya ariko ko nayo iri mu itsinda rya Beri yo imigwi yo muri Ligue B basigaje nk'urukino rumwe bigakunda abanyagitega rero ico umuntu ashima muri no mugwi wa Musongati nagiye bayiko gutwara agafaranga gatuburutse muri weekend burya bacafise ico bita motivation no muhiganwa bagiye baraduga umara ariko arabatwashira heza ikombe cyiti kiri mu kwitira umuguru w'igihugu urabona ko bakina inkino bavuga bati kuri indege byamaze kudusosera nabo nyene gutakaza imbere y'uno mugwi uri mu cicaro n'umuntu atone uri kuradondera kuduga icicaro umuntu atofatira mu gwara rero nako bafise urugamba rudasanzwe imbere y'uno mugwi wa Limier de Ngozi uri kurakenera nako gusubira muri ka kanovera kukina icicaro ca mbere nuko muri rusange nibaza rero yuko tuzogera tubirabira hamwe nabonye ntiyo barapanga itariki barapanga itariki zizohera ko dufise umwanya wo kuzobikurikirana neza reka tubandanye rero n'ayandi makuru dufise